Kebayang gak sih kalau kalian lagi kepengen pamer keyboard tapi bisa mendapatkan kesempatan untuk dapat keyboard lagi? Belum lagi kalau mechanical keyboard itu sudah wireless, layoutnya 75%, dan tentu saja PCB-nya sudah south facing. Karena kali ini kita pengen ngumumin kontes yang kita namain dengan Gelut Keyboard, di mana kontes ini ingin mengumpulkan semua dari kalian di komunitas yang pede dengan kemampuan modifikasi keyboard kalian dan tentu saja punya skill yang bisa dilakukan untuk mempresentasikan tampilan paling baik ke kami tim Cracked Tech ID. Nah, kontes ini berbeda dengan episode pamer keyboard karena kalian yang berhasil masuk ke video Gelut Keyboard akan mendapatkan hadiah menarik. Hadiahnya itu sangat beragam, tapi tentu saja grand prize dari semuanya adalah sebuah keyboard yang bisa kalian menangkan. Kalau kalian penasaran sama kompetisi ini, tonton video ini sampai akhir untuk tahu detail lebih lengkapnya ya. Hello, bulan Desember sudah tiba dan buat kalian yang sudah klik ke video ini, tentu saja sudah tahu dong soal segmen bulanan kita. Yes, kali ini gue akan kembali membawakan segmen kita yaitu pamer keyboard, di mana kita menampilkan serangkaian keyboard yang dikirim kalian semua, dan tentu saja kita ulik dari spesifikasi sampai cerita di balik keyboard tersebut. Dan bulan ini kita kedatangan beberapa keyboard yang menurut gue punya ragam layout yang menarik, dan mungkin bisa jadi inspirasi buat kalian yang lagi nabung-nabung untuk merakit keyboard impian kalian. Seperti biasa, semua submisi dari pamer keyboard itu datang dari komunitas. Artinya, kalian semua ini, yes betul, kalian lagi nonton di layar kaca, itu juga bisa ikutan. Dan kalau kalian penasaran cara ikutannya, setiap video pamer keyboard itu di deskripsi videonya, kita taruh sebuah Google Link Form yang kalau kalian klik bisa baca baik-baik cara submisinya. Jadi nggak ada masalah kalau keyboardnya baru dimodif minimal, itu keyboard pertama kalian, atau mungkin modifikasinya sampai kelas berat, gak ada masalah, semua keyboard akan kita terima dan akan kita compile untuk menjadi episode bulanan yang kita keluarin sebagai segmen baru kayak video yang satu ini. Tanpa basa-basi lagi, mari kita cek satu persatu para pemilik keyboard yang memberikan submisinya di bulan Desember untuk episode ke-9 pamer keyboard kali ini. Submisi pertama datang dari Voyager 68 milik Marcel. Marcel tuh tadinya bukan seseorang yang tertarik untuk melakukan modding pada keyboardnya. Namun setelah join IMKG dan menonton acara pamer keyboard, dia tuh akhirnya tergoda untuk melakukan modifikasi pertamanya. Semua modifikasi dipelajari sendiri lewat tutorial video YouTube. Dan keyboard yang satu ini dilengkapi dengan Gateron Yellow KS9 dan sudah di loop dengan Krytox 205 Grade Zero. Spring switch-nya sudah di loop dengan Krytox GPL 105 dan diberikan dengan film switch dari KB Defense. Steps-nya menggunakan bawaan stok tapi sudah diklip dan bayonet mode dan juga di loop pada housing dan juga stem-nya. Untuk tutup keyboardnya, Marcel menggunakan Honeymilk XDA Japanese root keycaps. Walaupun bukan keyboard pertamanya, Marcel memberikan detail yang cukup banyak untuk keyboard yang satu ini. Marcel tuh awalnya menggunakan Ducky One TKL dan gak gitu peduli soal yang namanya rattle ataupun soal typing feel. Namun, memang racun suara dari typing test IMKG itu meluluhkan Marcel untuk akhirnya mencoba modding Voyager yang satu ini. Kalau menurut gua sih, keyboard ini punya tampilan yang minimal dengan modifikasi yang super maksimal. Tapi buat kalian yang penasaran, berikut adalah suara typing test dari keyboard Marcel. Keyboard selanjutnya datang dari Vortex Series VX5 milik Wirio. Keyboard yang satu ini sudah dimodif habis-habisan. Wirio tuh bahkan memberikan klaim bahwa mungkin ini adalah salah satu VX5 termahal yang ada di pasar Indonesia. Keyboard yang satu ini tuh udah menggunakan switch Gezu Boba U40 yang udah di loop dengan Krytox 205 Grade Zero. Step pada keyboardnya menggunakan Durock White Plate Mount yang sudah di loop, tune, dan juga di mode dengan bayonet. Case-nya sudah menggunakan acrylic case buatan dari Terrascape, dan keycaps-nya ditutup dengan Alpha dari KP Republic Japanese Root Black, dan modifier dari Cherry Blossom keycaps. Salah satu submisi terbanyak yang datang dari submisi pamer keyboard adalah Vortex Series VX5. Soalnya harganya yang sangat terjangkau menjadi pintu awal modding, khususnya bagi Wirio untuk memberikan modding seperti yang kita lihat sekarang ini. Wirio tuh bahkan membeli switch boba hampir sekitar 14.000 per switchnya. Dan kalau kalian penasaran sama suara keyboard VX5 yang diklaim Wirio sebagai VX5 termahal di Indonesia, berikut adalah rekaman typing testnya.
Kalau kalian udah lihat dua modifikasi keyboard sebelumnya dan nyari yang jauh lebih kalem, mungkin bisa cek dulu keyboard Daxa M71 Classic milik Olan. Ini merupakan keyboard kedua Olan yang dimodding setelah keracunan dari forum IMKG. Olan sendiri melakukan pembelian secara perlahan hingga bisa menjadi keyboard yang sekarang bisa kita lihat semua. Switch yang digunakan pada keyboard ini adalah Texi Purple Panda, dan Olan juga menggunakan Texi Caret pada Arrow Keys, Bobo U40 pada Spacebar, dan juga Keelbox Noble Yellow pada Caps Lock. Semua switchnya itu belum di loop, sedangkan stepnya sudah menggunakan MKID X Lumia Sky Purple yang sudah di loop, Bayonet, dan juga di Holy Mode. Casing dari Daxa M7 Classic yang satu ini sudah menggunakan tofu akrilik dari Kit Stores dan menggunakan EVA foam setebal 3 mm. Olan juga menggunakan masking tape pada PCB dan menutup keyboard ini dengan keycaps dari Ako Sitakus Cherry Profile. Olan juga menambahkan kabel coiled custom dari Discoveries untuk menambah tampilan estetik pada foto-foto ini. Walaupun sudah banyak modifikasi, Olan masih penasaran dengan beberapa hal yang masih belum sempurna pada modding ini dan mungkin berencana untuk melakukan looping pada switch, mereloop steps-nya, dan mungkin melakukan upgrade ke aluminium case. Buat kalian penasaran, berikut adalah typing test dari suara keyboard Olan. Tidak semua keyboard yang masuk di pamer keyboard punya modifikasi kelas berat. Contohnya kayak Vortex Series VX64 Lite milik Ardi. Soalnya keyboard yang satu ini punya beberapa modifikasi yang bisa membuat keyboard ini terlihat jauh lebih berwarna dan lebih personal bagi Ardi sendiri. Setelah mencari dan mencoba, Ardi memutuskan untuk menggunakan Gateron Milky Yellow Switch pada keyboard yang satu ini. Switchnya masih stok beserta dengan stepsnya, namun casing keyboard ini sudah diganti dengan acrylic case dan menggunakan PBT Totoro OEM Profile untuk menutup keyboard yang satu ini. Ardi merasa jauh lebih nyaman menggunakan keycap dengan OEM Profile, walaupun sudah memiliki DSA dan juga Cherry Profile keycaps. Selain itu, kombinasi antara harga dan tampilan yang tepat membuat Ardi memilih set keycap yang satu ini. Dan Ardi masih ingin mencoba beberapa modifikasi lain, seperti melakukan looping switch dan juga mengganti stabilizer stoknya. Dan walaupun minimal, Ardi tuh tahu banget bahwa ini masih belum endgame untuk keyboard yang dimilikinya. Buat yang penasaran, berikut adalah typing test keyboardnya Ardi. Kalau kalian demen warna monokrom dan juga simplisitas, mungkin bisa cek dulu Noir N2 punya Mario yang satu ini. Karena keyboard yang satu ini dibangun dengan tema Jepang dengan warna hitam dan putih. Keyboard ini menggunakan Gateron Black yang sudah di-loop dengan Krytox 205 Grade Zero. Pada huruf WASD, Mario menggunakan SP Star Nana yang sudah di-loop juga dengan Krytox 205. Stepsnya menggunakan Durock Step yang sudah di-loop dengan Permatex dan sudah diberikan Band-Aid mode. Terdapat pula dampening foam setebal 1,5 mm dan keyboardnya ditutup dengan Japanese root keycap Cherry Profile. Mario itu suka banget dengan switch yang berat, dan kebetulan Gateron Black yang satu ini memiliki warna yang tematik dan juga feel yang sama sehingga disukain dan dijadikan pilihan untuk build monokromatik yang satu ini. Bahkan Mario itu sampai menempelkan stiker dari Wangan Midnight Tune 4 untuk menambahkan vibe Japanese pada build yang satu ini. Mario menambahkan SP Star Nana khusus di WSD karena lebih berat dari Gateron Black dan tetap punya feel yang smooth ketika digunakan untuk bermain. Kalau tampilan keyboard ini sudah menggoda kalian, berikut adalah typing test Noir milik Mario.
Sekali lagi, semuanya thank you banget buat yang udah ngelakuin submisi untuk episode di bulan kali ini. Dan seperti yang kalian bisa lihat, kita memiliki keyboard yang punya beragam bentuk modifikasi dan juga beragam bentuk layout. Dari yang modifikasi minimal sampai yang modifikasi maksimal. Dari yang warnanya terang benderang sampai yang warnanya simple dan juga elegan. Jadi kalau kalian baru rakit keyboard atau mungkin udah banyak rakit keyboard dan punya keyboard yang bisa dipamerin untuk di-share ke kita, jangan lupa untuk submisi buat kita bisa masukin ke episode pamer keyboard yang selanjutnya. Buat kalian yang masih nonton sejauh ini, pasti penasaran soal kontes gelut keyboard yang tadi kita umumin di depan. Tenang, gue akan jelasin juga di sini caranya kalian bisa berpartisipasi dalam kontes yang kami adain. Terinspirasi dari pamer keyboard, kita kepengen bikin sebuah kontes di mana komunitas bisa ikut join dan menunjukkan kemampuan mereka dalam modding keyboardnya. Makanya kenapa kita bikin kontes yang kita namain Gelut Keyboard, di mana kita kepengen kalian semua nunjukin semua keyboard dari beragam layout dan kita nggak perlu di brand apapun, dan nunjukin bagaimana kalian bisa bikin modding keyboard dan menunjukkan presentasi yang terbaik buat impress kita. Dan kali ini kita bikin Gelut Keyboard dengan tema produktivitas. Artinya kita kepengen tahu bagaimana kalian menggunakan keyboard itu dalam keseharian kalian melakukan pekerjaan-pekerjaan, dan tentu saja kita pengen tahu peripheral apa aja yang kalian gunakan selain dengan keyboard kalian. Jadi kalian juga bisa ikut partisipasi, caranya itu gampang, tapi ada beberapa step yang perlu kalian perhatikan supaya kalian dianggap submisinya valid. Step pertama yang paling penting adalah follow sosial media kita, pastinya adalah YouTube Cranky Tech ID dan juga Instagram Cranky Tech ID. Jadi pastiin kalian follow kedua itu, jangan sampai lupa follow. Habis itu, hal kedua yang perlu kalian pastikan adalah memiliki akun Instagram yang aktif, karena akun itu yang nanti akan digunakan untuk submisi Gelut Keyboard. Yang ketiga, pastinya adalah upload foto dan juga video yang akan nunjukin keyboard untuk submisi Gelut Keyboard kalian. Nah, fotonya tuh sama videonya ada beberapa yang harus wajib supaya kalian mungkin nggak salah, tapi sisanya itu bisa bikin opsional dan sesuai dengan kreativitas kalian. Jadi foto yang paling penting adalah foto keyboard kalian secara utuh, habis itu foto keyboard kalian dengan setup meja kalian, tidak masalah mau menggunakan laptop ataupun menggunakan PC, dan yang pasti adalah foto internal yang nunjukin kayak switch atau step kalian. Sisanya angle dari manapun itu nggak ada masalah, kalian gunakan semua alat yang kalian punya untuk bisa nunjukin presentasi foto terbaik, dan juga ceritain di note atau di caption Instagram kalian bagaimana kalian modding keyboard itu, alasannya kenapa, atau mungkin budgetnya berapa, sulitnya berapa, terserah, kalian bisa ceritain semua di situ. Dan jangan lupa untuk tag foto kalian ke Instagram Cranky Tech ID dan juga pakai hashtag Gelut Keyboard. Ingat ya, pakai hashtag Gelut Keyboard biar semua orang bisa cari dan semua orang bisa tahu siapa yang berpartisipasi di kontes kali ini. Jadi kalau kalian udah ikut itu semua, follow sosial media, abis itu nanti kalian udah punya akun Instagram dan bisa upload. Jangan lupa ya, nanti di postnya juga upload typing test kalian. Nanti kita akan buka submisinya sampai tanggal 25 Desember jam 23:59. Artinya kalau submisi post kalian nggak ke-tag ke Cranky Tech ID sebelum tanggal tersebut, kita anggap submisinya itu nggak valid. Kita hanya menerima submisi yang akan dikirim sebelum 25 Desember jam 23:59 WIB. Dan semoga keyboard yang terbaik yang akan menang. Oke, jadi segitu kiranya untuk episode pamer keyboard kali ini. Seperti biasa, kalau kalian merasa video yang bermanfaat, bisa bantu kita untuk like dan juga share videonya. Dan bisa follow semua sosial media kita untuk update teaser produk terkini, atau mungkin update video yang akan kita bikin berikutnya. Kalian juga bisa tulis di kolom komentar kalau ada produk atau mungkin video yang harus kita bikin di video selanjutnya. Dan untuk diskusi yang jauh lebih mendalam, kalian bisa join Discord dan semua Discord lainnya yang bisa kalian cek di deskripsi video di bawah. Nama gue Jonathan, dan sampai jumpa di video selanjutnya.